head kuulajad-vaatajad. Nüüd, kus on edukalt tõestatud, et 80% inimestest ongi idioodid või et kuidas tõestatud, küsite. No kuna Huljo Puutja mõrvarlikku tegevust teises riigis toetavad 80% tema juhitava riigi kodanikest, siis ei ole kahtlustki, et need 80% on ajupestud idioodid. Ja paraku ei tunne idiootsus rahvust ega nahavärvi. See 80% kehtib kogu homo sapiensi biomassi kohta, nii kurb kui see ka pole. Kuid mitte sellest ei tahtnud ma rääkida. Tänase päeva puhul tahaksin aga mina igal juhul mõtiskleda hoopis riigist kui sellisest. Eelkõige meie omast Eesti riigist ja tema valitsejatest ja ühtlasi panna teid mõtlema ühele kummalisele asjale, mida te enamus kergeusklikult takka olete kiitnud ja jätkuvalt kiidate. Riik on halb peremees, on see mantra, mida eriti just reformikad on pidevalt korranud nagu meie isa palvet. Miks nad küll seda teevad? Sellele mõelge ise. Aga mina väidan, et riik ei ole halb peremees. Riiki juhid on. Auto näiteks pole süüdi selles, kui ta kraavi sõidab. Enamasti ikkagi juht või teine asjaosaline. Samuti pole auto süüdi selles, kui ta juht on vastutustundetu ja ei tee talle korralist hooldust, vaid võtab temast lihtsalt enda tarbeks viimast. Teades, et mõni mõis, laas lõhiseb see kõhis. Nii nagu Venemaad elavad venelased on süüdi jätkuvalt kestas Ukraina sõjas, olete ka teie, armsad kaasmaalased, süüdi selles, et lastelt kommi ja lollidelt raha äravõtmine on muutunud igapäevaelu lahutamatuks ja talutavaks osaks, ahnes lootuses, et kunagi minagi võin sellest hüvest osa saada. Palju õnne, te kiriku või õukseks tihvitud riigi poolt ajupestud õndsad kodanikud Eesti riigi taasiseseisvumise piduliku päeva. Ainult et see iseseisvus on juba suuresti läinud Rootsi ja alles jäänud riismeid taotlete ka õhinanud mammon ootuses laiali jagada kes kuidas. Ameerikasse, Venemaale, Euroopa vägevatele. Veel kord, palju õnne. Igaüks on oma saatuse sepp ja oma õnne valaja. Mõisahad põlevad, saksahad surevad, mets ja maa saavad meitele ja meitele, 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 meitele. Mõtiskluse.